lítur út fyrir að vera bara bugaður eftir þetta hérna í kvöld. En það erfitt þegar menn koma svona til leiks, maður að ég bara lítið eiginlega ekkert karakter, engin karakter ekki neitt. Við lendum með eitthvað nokkur stigum undir í byrjun og þá bara var þetta eins og væri búið bara. Hvað telur að sé ástæðan fyrir þessu? Það menn hafði ekki bara trúað því sem við erum að gera. Það máli. Káringarnir sterkir, þú átti vona þeim, svona sterkum með ekki? Jú, ég meina þetta besta liði í deildinu og þeir pökku okkur saman. Gjörsala pökkum okkur svona, þeir sýndu bara þeir eru lið. Og hérna, já, það bara stór munur á, á kefla eitthvað káir í dag. Það nú ferðin í klefa, hvernig verður ræðan? Já, ég veit eða ekki. Bara hefur ekki hugmyndið, ég bara orðlaus sko. Orðlaus yfir þínum mönnum? Já.